Craoladh é seo ón Pop Cult Pod. Ó, fáilte romhaibh go dtí an Pop Cult Pod! Is mise bhur stiúrthóir, bhur láithreoir is bhur ceannaire, Tom Pot. Is níl do chluasa bhriste, táimid ag déanamh an podchraoladh seo trí mheán na Gaeilge, mar is traidisiún beag atá againn. Timpeall Lá Fhéile Phádraig gach uile bhliain, cuirim an podchraoladh amach as Gaeilge agus as Béarla. So, seo an tríú uair, is rud maith é sin, ach seo é an chéad uair atáim á dhéanamh é le físeán. Is táim beagáinín neirbhíseach, mar chun an fhírinne a rá, má bhíos saghas greamaithe ag déanamh an podchraoladh audio version bhliain seo chugainn agus an bhliain roimhe sin, bhíos ábalta saghas pause agus féachaint ar an foclóir. Nílim ábalta é sin a dhéanamh. So, b'fhéidir, bheadh sé seo saghas casta, very, very, very awkward b'fhéidir. Ach, hey, sin mar atá, is dócha. Tá sé also beagnach déanach, táim ag déanamh taifead air seo ar thar 8 a chlog ar an séú lá déag, so cutting it tight táim. Ach i gcomhair an chéad uair riamh, Beidh an ceann Gaeilge amach roimh an cheann Béarla, so sin saghas bónas i gcomhair na Gaeilgeoirí amach ansin. Ach an rud is maith faoi seo ná níl sé rófhada freisin, mar níl a lán nuacht againn. Sin saghas dochreidte, táim saghas, sin go breá liomsa, mar bheadh sé saghas deacair an rud go léir a dhéanamh má tá an nuacht an-chasta, ach, bhuel. Tá an nuacht saghas casta, tá sé saghas conspóideach. Ach leanfaimid ar aghaidh, mar de ghnáth bíonn an new new news againn as Béarla, ach anseo tá an new new new, bhuel, an nua nua nuacht is dócha. Deir mé sin, níl like aon difriú idir an, an intro nó an ceol, mar níl, bheadh orm an rud go léir a dhéanamh arís agus tá sé sin an lá loimbre, so. Sorry bro. Seo é an nua nua nuacht. Not just news, not just new news, but the new, new news! Chreidfeá go bhfuil scannán nua againn ag barr na charts, top of the class, tá Avatar riamh, like, bhí sé an ceann, an scannán is mó ar domhan cheana féin, ach anois tá sé ar ais ag barr, ok? Tá sé sin saghas ait, is dócha? Is tá an rud saghas, tá sé saghas greannmhar anois, right? Agus tá saghas meascadh, meascán de mo mothúcháin leis an gceann seo, ok? Mar tá sé tar éis ok, so bhí, cad a tharla ná, bhí Avatar an an scannán is mó ar domhan i gcomhair 10 bhliana, tháinig sé amach i 2009 is an ceann saghas, bhí sé aghaidh in aghaidh le Avengers Endgame. Now, an rud atá suimiúil faoi sin ná, like, ar aon nós, bhí, bhí 3D ag Avatar roimh go raibh sé saghas gimmick, bhí sé saghas, chonaic a lán daoine Avatar, níl sé sin rud nua. Ach bhí a lán cabhair aige le 3D ticket sales agus go raibh 3D saghas nua ag an am sin. Agus le Endgame ní raibh sé sin an cás in aon chor. Ach bhí Endgame like os comhair Avatar le timpeall like €7 milliún agus sin ana ana like bheag like. So like Chun é seo a chur like saghas i téarmaí simplí, bhí an dhá scannán thart ar like 2.8 billiún dollar. Is tá sé sin like níl aon duine like ag caoineadh faoi seo like mar tá like tá go leor airgid ansin like tá Avengers Endgame tá sé ag 2.7997 billiún dollar agus anois ceapaim go raibh go raibh Avatar b'fhéidir 2.790 b'fhéidir 790 nílim róchinnte ach anois tháinig sé ar ais sa tSín now Má tá aon rud ar eolas agat, bhí Avatar like ana, bhí clú agus cáil in Avatar ag gach áit ach sa tSín bhí sé. Dochreidte, like, tháinig a lán airgead ó an tSín i gcomhair Avatar. Is bhí sé sin saghas roimh go raibh China agus, sorry, an tSín, like, marketplace mór i gcomhair scannáin ó Hollywood ach bhí sé like ceann des na cinn is cáiliúil agus chomh successful sa tSín riamh. Is anois tháinig sé ar ais amach is tá sé uimhir a haon arís. Níl a lán go dtí an scéal seo ach anois tá sé 2.8 10 billiún dollar, so 2 billiún 810 milliún dollar. James Cameron, ladies and gentlemen. So tá sé ann le Titanic freisin sa tríú háit. Tá 5 scannán riamh atá thart ar 2 billiún euro agus tá 2 cinn dóibh sin ó James Cameron. So, whoa. Now, dúirt mé, tá like mo mothúchán saghas meascaithe mar ní, now, ní fhaca mé Avatar ó go raibh sé amach sa pictiúrlann ach níor thaitin sé liom in aon chor. B'fhéidir rachaidh mé, b'fhéidir féachfaidh mé air, like, má thagann sé ar ais you know, go dtí an pictiúrlann, feicfidh mé air arís. Ach, yeah, ní thaitin sé liom. Now, thaitin Avengers Endgame go mór liom. Ach, tá sé saghas deas go bhfuil scannán saghas, you know, original, an scannán is mó ar domhan, you know. Tá sé sin saghas, sin rud maith, is dócha. Now, déarfadh daoine níl Avatar chomh original, chomh bunaithe é sin. Ach, you know. Sin mar atá. Like, ní dhéanann sé aon difríocht dom. Like, bhí mé saghas sásta go raibh Avengers Endgame uimhir a haon. Nílim chomh croíbhriste sin go bhfuil Avatar uimhir a haon. Agus de réir mar a chloisimid, like, beidh Avatar ag déanamh like i bhfad Éireann níos mó airgid sa tSín agus b'fhéidir timpeall an domhain go ginearálta. Mar bhí sé seo just an chéad deireadh seachtaine a raibh sé amach is tá sé uimhir a haon. anois, agus b'fhéidir beidh an bearna sin níos mó nuair a bheidh sé go léir déanta. So, sin, sin é. An bhfuil sé sin suimiúil? B'fhéidir nach bhfuil. Ach ba mhaith liom, you know, ba chóir dúinn rud like, rud sin, or caint faoi rud mar sin, mar, you know, saghas nuacht mór i cúrsaí scannán. Ok, agus táim freisin saghas ag rith ó na ó na scéalta eile mar tá siad deacair agus conspóideach. So, déarfaidh mé an ceann seo. Bhris sé seo timp like b'fhéidir an lá tar éis a chuir mé amach an podchraoladh eile trí mheán na Béarla ach oh like oh is féidir liom é seo a dhéanamh. An An éan é? An eitleán é? Is Superman é! Oh no is Superman é. Ah look, tá mé ag déanamh é seo as Gaeilge. Cad, what do you want? Cad ba mhaith leat, máthair fucker? I was going to say máthair, what the mother folklore, but I think that's podchraoladh eile. So uh, yeah, uh, avoid the legal action ansin. So yeah, Superman. Uh, Tá sé seo conspóideach agus ní ní thuigim é, chun an fhírinne a rá, ach déarfaidh mé mo dhícheall anyway. So um chualamar go raibh scannán nua ag teacht ó Ta-Nehisi Coates, tá sé ag scríobh an script i gcomhair Superman reboot. You know, cinnte tá sé seo ag Warner Brothers agus tá JJ Abrams chun produce an scannán seo. Now, hmm. Seo é an rud, ok? Agus cheap mé é seo ag an am, chuir mé tweet amach ach thóg mé síos é mar just cheap mé go raibh sé like, eh, b'fhéidir tá tú saghas, eh, you know, jumping the gun ansin. Cos Ta-Nehisi Coates, an scríbhneoireacht a dhéanann sé, eh, go ginearálta, eh, bíonn sé ag caint faoi like, eh, you know, cúrsaí i gcomhair eh, daoine gorma, eh, agus saghas equal rights, eh, i gcomhair rudaí mar sin. Tá sé saghas, um, duine atá an-cáiliúil aige in, eh, cearta comh, cearta, ceartachán is dócha, cearta? Rights, cearta? Um, agus, eh, de bharr sin, dúirt mé, oh, tá siad chun scannán a dhéanamh le Superman, eh, you know, atá duine gorm. Ach thóg mé an tweet sin síos mar cheap mé go raibh sé like á rá oh well hey ní chóir dom é sin a rá muna bhfuil saghas aon like evidence chun é sin a rá ach you know tá anois ach an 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 fíor. réasún a dúirt mé é sin mar tá a lán saghas stair le Warner Bros ag déanamh iarracht Superman a dhéanamh mar fear gorm, ok? So timpeall, an raibh sé 2018? B'fhéidir ag deireadh an bhliain, is cuimhin liom, b'fhéidir go raibh sé like an bhliain céanna le Black Panther mar bhí sé sin saghas, dhéanann sé ciall mar bhí a lán caint ann go raibh Warner Bros, bhí suim acu ag dhéanamh scannán nua Superman le Michael B Jordan. Bhí sé sin, agus freisin bhí siad á rá, look, Michael B Jordan i gcomhair an Matrix, Michael B Jordan i gcomhair Superman. Deirim go raibh sé an bliain céanna le Black Panther mar bhí Michael B Jordan i Black Panther agus bhí sé saghas breakout star, breakout réalt sa scannán sin. So, hmm. Chuala mé é sin. Agus chuala mé freisin, an raibh sé bliain nó dhó ó shin? Timpeall an am a raibh JJ Abrams, go rinne sé ag déileáil le Warner Brothers leis a company Bad Robot, a chomhlacht Bad Robot. Bhí caint go raibh Michael B Jordan ag caint le Warner Brothers faoi scannán le Black Superman, mar a dúirt siad. Now, ag an am céanna, tá rudaí saghas like ní thuigim an bhfuil an conspóid saghas an bhfuil daoine b'fhéidir nach thuigeann é nó b'fhéidir go bhfuil daoine just ag léim nó is dócha look tá sé an idirlíon tá gach rud conspóideach nuair atá sé about equality. So ok seo tá tá fhios againn. Dúirt The Hollywood Reporter go raibh sé chun fócas ar Black Superman, sin a focal féin. Now, an rud nach bhfuil cinnte, níl daoine ró-chinnte an bhfuil sé seo saghas reimagining de Clark Kent nó an carachtar nua é. An pictiúr atá taobh thiar dom sa físeán ná Calvin Ellis. Bhí sé saghas Black Superman a bhí an. An Uachtarán Mheiriceá, bhí sé inspired by Barack Obama. So an cheist ná, an bhfuil sé seo Clark Kent? An bhfuil sé Calvin Ellis? Now, like, ní Calvin Ellis, ní carachtar mór é. Um, agus cad is brí leis sin i gcomhair Henry Cavill? So, chualamar le cúpla bliain anuas anois, like, tá fhios ag madraí na sráide, b'fhéidir nach bhfuil Henry Cavill ag teacht ar ais mar Superman. So, an bhfuil sé seo an Superman nua? An bhfuil sé saghas Elseworld situation? Bhí, tá cúpla Joker againn, tá cúpla Batman againn, an bhfuil sé seo just Superman nua? Agus ní, níl fhios againn. Ok? Is dócha gur féidir leat just scannán Superman a dhéanamh, ina domhan féin. I mean, nílim róchinnte an maith le DC shared universe a thuilleadh ar aon nós, so is féidir é sin a dhéanamh, ach sin an scéal agus cinnte, chaill an idirlíon a mheabhair mar ní duine bán é, god damn it. So, ach yeah, ag an am céanna, right, is alien é Superman, ok? An cuma leat cén dath é a chraiceann? Like, agus bhí daoine á rá, bhuel, ní féidir le a chraiceann a bheith gorm má tá Papa agus, Papa Kent, Papa Kent agus Máthair Kent bán. Bhuel, is, ok, tá na Kents, daoine gorma freisin. Ní dhéanann sé aon difríocht ach ar aon nós, or is féidir leat a rá go bhfuil sé adopted, rinne siad é sin, Fantastic Four, so, like, I don't know. Tá sé just saghas ait i mo thuairim. Dúirt Ta-Nehisi Coates, I look forward to meaningfully adding to the legacy of America's most iconic mythic hero. Agus rud suimiúil é sin. B'fhéidir nach thaitníonn sé le gach duine ach, like, theip orthu le Superman, ok? An féidir linn é sin a rá? Ok? Theip orthu, ok? Um, so, is féidir leo rudaí, like, baint triail as rud nua? Agus má tá sé sin Superman mar duine gorm, tá sé go breá liomsa. Ach bhíomar ag caint mar gheall ar Michael B Jordan, táimid chun caint mar gheall ar Michael B Jordan arís! Mar fuaireamar nuacht faoi an stiúrthóir nua i gcomhair Creed 3 agus chualamar saghas, cad é, look, táim chun rumour a féachaint suas mar úsáidim an focal sin, ráflaí, ráfla. Chualamar an ráfla, oh, tá sé sin, is focal uafásach é sin, just, tá sé slachtmhar, nach bhfuil? Chualamar an ráfla go raibh caint le MGM agus Michael B Jordan chun go mbeadh sé ina stiúrthóir don scannán is anois tá a fhios againn go bhfuil sé sin fíor. Tá saghas confirmation againn. Cóineartú? Well, that's confirmation. Deimhniú? Nílim ag, tá sé seo just i m'aigne, nílim ag déanamh Google Translate ar aon nós. So, yeah, tá sé chun a bheith an stiúrthóir an scannán seo. Tá, chualamar freisin go mbeidh Tessa Thompson ar ais agus a mháthair ionas Phylicia Rashad, an bhfuil sin an bean? Ní cuimhin liom. B'fhéidir go bhfuil mé ceart ansin. Ach, yeah. Is rud maith é sin. Tá an script ag teacht ó Zach Baylin agus Keenan Coogler. Is deartháir é Keenan Coogler de Ryan Coogler agus chum Ryan Coogler an scéal don script. Freisin, chualamar, beidh sé ag teacht amach ar an 23ú lá de mí na Samhna 2022. 22, 22, oh, in ainm an diabhail. Ok, sin an scéal. Sin cad atá ar eolas againn. So, an cheist anois ná, bhuel, look, déarfaidh mé seo, tá na scannáin Creed, like, so, tá siad ar fheabhas, like, tá siad go hiontach, ok? Like, an féidir leat, like, rud is fearr a rá faoi, fúthu, go rinne siad iarracht agus go rinne siad job maith á dhéanamh Rocky suimiúil arís. Like, tá, like, like, chonaiceamar go leor Rocky, you know? Ach anois sa scannán Creed tá saghas, tá radharc difriúil againn agus tá scannán an-suimiúil agus an-mhaith, you know? Tá Creed 2, b'fhéidir níl sé chomh maith le Creed 1 ach tá sé fós an-mhaith i mo thuairim. Ach, you know, fuaireamar Drago ar ais ag Creed 2. Is cuimhin liom nuair a bhíos ag féachaint ar Creed 2, bhíos like, hmm, cé eile is féidir a teacht ar ais? Hmm. Ok, well, an ceann amháin atá fágtha, well, nílimid chun caint mé ar, you know, Tommy Gunn in Rocky 5 nó, cad is ainm dó? Mason the Lion Dixon? No. Níl sé, no, is cuma leo faoi na daoine sin. Ach Clubber Lang. Hmm. An féidir le Clubber Lang teacht ar ais? B'fhéidir? You know, like, mac Clubber Lang is dócha, bhí mac Drago againn sa cheann deireanach. Ach ag an am céanna, like, an an bhfuil gá leis sin? Like, bheadh sé go maith, like, mar continuity agus mar universe ach níl tú chun duine you know, níos fearr ná mac Drago a thabhairt ar ais, mar tá an stair ansin idir Drago agus, you know, Apollo Creed agus yeah, níl tú chun like é sin a dhéanamh chomh maith arís. So, tá fhios agam, like, níl, is dócha seo é an am is féidir saghas de scéal nua a chumadh le Creed, mar bhí a lán don, de na dhá, you know, don chéad dhá scannán, bhí sé saghas tógtha ó Rocky. So, seo é do sheans chun rud nua a dhéanamh, chun forge do own legacy, is dócha. Ar an ar an pointe sin, níl fhios againn an mbeidh Sylvester Stallone ar ais mar Rocky. You know, like, tá, like, ag pointe éigin, tá tú saghas just ag bhrú Rocky isteach sa scéal. So, you know, feicfimid, ach. you know, tá a lán rudaí maithe faoi na scannáin Creed is táim cinnte go mbeidh an tríú ceann an-mhaith freisin. Ok, bhíomar ag caint go raibh le Ryan Coogler, féach ar na nascanna sin a bhuachaill, whew! Idir na scéalta, bhíomar ag caint le Ryan Coogler, chum sé an scéal i gcomhair Creed 2, agus bhí sé also ag glacadh pháirt i Space Jam 2. Agus an féidir liom é seo a rá, féach ar an físeán, like, tá mé, like, beagnach, like, perfectly positioned os comhair LeBron James. So tá the Looney Tunes timpeall orm. Hey, táim ball de Looney Tunes! Da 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 da. So, an gcreidfeá má déarfainn go bhfuil Space Jam 2 an scannán is conspóideach an bhliain ar fad. Like, oh my God, cad a tharla? Space Jam 2, sorry, Space Jam A New Legacy, mar tá teideal againn. Ooh, so, cá tosnaím le seo? Is dócha, ok, bhí pictiúirí nua againn. Ó Space Jam 2, ó Entertainment Weekly. Agus, bhuel, rud atá an-suimiúil ar dtús, tá saghas, tá fhios againn anois go mbeidh an scannán seo ag tógaint píosaí ó na Warner Brothers Vaults agus carachtair, you know, cosúil le DC agus Hanna-Barbera is rudaí mar sin agus bhí, bhí a lán saghas ráflaí faoi sin roimhe seo. Is, you know, tá, nílim chun a rá, is maith liom é sin. Tá fhios agam go bhfuil daoine, cúpla daoine á rá like oh, tá sé sin saghas cash grab or amaideach ach I mean tá sé Space Jam. Just tóg go bog é. Ach i rith an an mhíosa seo fuaireamar pictiúirí nua. Agus sa phictiúirí seo bhí pictiúr de Lola Bunny agus bhí agallamh leis an stiúrthóir Malcolm D. Lee agus dúirt sé é seo as Béarla, mind you, you know, "This is 2021, it's important to reflect the authenticity of strong capable female characters," says Lee. "She probably has the most human characteristics of the toons," this is of course talking about Lola Bunny. She doesn't have a thing like a carrot or a lisp or a stutter, so we reworked a lot of things, not only her look, like making sure she had an appropriate length on her shorts and was feminine without being objectified but gave her a real voice. For us it was let's ground her aesthetic prowess, her leadership skills and make her full character as the others. Ó, tá cogadh ar an idirlíon faoi seo. Tá siad ag troid mar tá tá an coinín, níl sí gnéasach go leor, an coinín seo, Lola Bunny. Ó, in ainm an diabhail, like, Is coinín é. Like, like, an bhfuil mé chun a rá, like, i ndáiríre now, like, agus déarfaidh mé seo, ní, ní fhaca mé Space Jam le haghaidh blianta anuas now, b'fhéidir thart ar 10 nó 20 nó 15 bliain b'fhéidir. Like, bhí sé saghas ait, no? Go raibh siad ag déanamh iarracht chomh láidir é sin chun Lola Bunny a dhéanamh chomh gnéasach sin, like, bhí sí, like, like bhí sí like sex object agus is dócha you know tá daoine ag rá like tá sí just ag ag baint úsáid as a femininity you know a a mnásacht is that it? No a baininscneacht b'fhéidir ach is coinín é so tá sé saghas ait agus ar an am céanna like well actually an rud tá mé ag smaoineamh like níl a lán you know, carachtair sa Looney Tunes atá baininscneach ar aon nós. So tá, like, ní féachann sé an-mhaith nuair atá, like, an, like, seo é bean nua i gcomhair na cailíní, ó, tá sí saghas, agus féach, chonaic mé cúpla pictiúr, like, ar, oh, oh, ní chloiseann sé sin go maith, uh, pictiúr, like, bhíos ag, saghas, ag, uh, ag féachaint i gcomhair, uh, cad atá taobh thiar dom. sa físeán agus chonaic mé a lán pictiúr de Lola Bunny agus tá sé saghas you know strapped down agus tá a cluasa os comhair a aghaidh agus rudaí mar sin agus like like thuigim tá sé sin like is ball de cartún é sin tá sin páirt de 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 bheith ag tharraingt cartún ach ag an am céanna like just tá sé saghas ait go rinne sé é sin ag tús báire. So, níl aon fadhb agamsa leis. Ach is dócha tá sé seo an rud go bhfuil like a lán daoine just ag beir air mar you know tá siad mar gheall ar rudaí ag cealú, you know, cancelling rudaí agus sin é an fadhb. Tá siad ag like ag déanamh iarracht you know Lola Bunny a chur ar ceal. Oh my God. Is cuma liom. Ach táim saghas bródúil mar chuir mé tweet suas, chonaic mé an scéal seo b'fhéidir 10 nóiméad tar éis é a chur, chuir Entertainment Weekly suas é. Léigh mé é, chonaic mé na pictiúir agus dúirt mé, you know, tá an idirlíon chun a bheith an-fhearg, beidh fearg an domhain orthu mar dúirt sé é seo agus tá aistriúchán déanta go dtí Lola Bunny. Is bhí mé ceart. Like, you know, tá sé ait ar aon nós, like, bhíos just ag smaoineamh air seo, right? Like, díreach anois, tá sé like strapped down aici, like, cén fáth a bhfuil boobs ag Lola Bunny? Like, tá sé sin ait, like, níl like, like, just tell me, like, you know, níl, um, oh God, tá sé seo gonna bheith, like, níl plibín ag Bugs Bunny. You know, níl, ní gá leis sin. So cén fáth a bhfuil, you know, oh, tá sé just saghas ait. Is so, ok, anyway, tá sé seo, tá sé seo ana, ana awkward. Caithfidh mé féachaint ar an word awkward mar tá sé cinnte, tá sé amscaí, awkward, there we go, sin an focal an lá, amscaí. Now, nílimid críochnaithe, mar, ag an am céanna, bhí daoine, bhí fearg ar an sciathán dheis, the right wing, is dócha, daoine atá saghas, you know, conservative, mar tá siad ag cur Pepe Le Pew ar ceal. Hmm. An rud is greannmhaire a chonaic mé faoi seo ná tá tweet ó James Woods. James Woods, ladies and gentlemen, chuir sé suas tweet, pictiúr le Pepe Le Pew agus like beagnach in memoriam i gcomhair Pepe Le Pew agus bhí sé so greannmhar. Like, an rud is, an rud is greannmhaire faoi na rudaí seo nuair atá like, nuair a déanann siad saghas, nuair a cuireann siad rudaí ar ceal, like, caithfidh daoine nach aontaíonn leis, caithfidh siad like a rá agus an argóint a dhéanamh go bhfuil an rud seo an rud is maith riamh like so de bharr sin bhí sé like oh tá Mumford and Sons ar fheabhas, tá Pepe Le Pew an carachtar is fearr riamh! Ok slán, tá tú craiceáilte. Like ok an rud a déarfaidh mé ok tá a fhios againn cén fáth a bhfuil siad ag cur Pepe Le Pew ar ceal mar tá sé saghas creepy um you know ní níl sé ní ní thuigeann ní cuma is cuma leis faoi comhthoil mar bheith comhthoiliúil consensual like tá sé i gcónaí ag beir ar daoine like go garbh like ní ní like agus nílim nílim á rá like go rabhas like gur cheap mé seo nuair a bhíos like i mo pháiste ach i gcónaí like bhraith mé like go huafásach i gcomhair an cat Penelope Pussycat darbh ainm di mar féach ar féach ar a aghaidh bhí sí like ah tá sé scanrúil like níor thaitin Pepe Le Pew liom in aon chor um agus like mar táimid like chun na fírinne a insint, an thaitin Pepe Le Pew leat in aon chor? Like tá sé just like joke amháin atá ann is níl sé chomh greannmhar sin. Um agus déarfaidh mé seo freisin, ok? Like cuirtear Looney Tunes suas don chéad uair riamh i 1930, sna tríochaidí ar aon nós. Agus you know b'éigean dó athrúchán a dhéanamh mar bhí sé sin beagnach 100 bliain ó shin. Thart ar 90 bliain ó shin, beagnach. Bhuel, nílim róchinnte cén bhliain go raibh sé, ach bhí sé sa tríochaidí ar aon nós. Mar athraíonn rudaí, you know? Um, agus caithfidh rudaí a athrú. Agus like, má féachann tú siar uh, ar like, um, na cartúin, tá like, you know, rudaí uafásach ann. Like, tá caricatures de daoine gorma, de America, Meiriceánaigh dúchasach. Like, caithfidh an sochaí a athrú agus ba chóir do na cartúin athrú freisin. You know? Um, agus cinnte, like, na daoine atá ag tabhairt amach faoi seo, tá siad daoine nach you know, ní dhéanann sé aon difríocht dóibh ar aon nós. Um, ach yeah, bhí like, ní Pep, bhí Pepe Le Pew chun a bheith i Space Jam 2 de réir mar a chloisimid. Um, bhí scene aige agus bhíonn sé ag caint le mná agus saghas, you know, thugann sí buille dó agus you know deireann, tá sé seo an-deacair a dhéanamh as Béarla or as Gaeilge, deireann LeBron leis like níl cead agat cur do lámh ar daoine eile agus bhí sin saghas deireadh an an scene ach tá sé imithe amach agus an an aisteoir bhí sa scene Greicy Santo like Bhí sí bhí like díomá uirthi mar like bhí sé seo an seans a rá like níl níl sé sin ceart agus is dócha tá is féidir argóint a dhéanamh faoi sin ach you know is dócha like go ginearálta cuir an píosa sin isteach agus ansin you know. Chuir Pepe Le Pew amach go pasture. Go pasture. So yeah. Bhí an idirlíon saghas feargach faoi seo, mar tá siad i gcónaí. So yeah, 2 conspóid faoi Space Jam 2. Bhuel, so yeah, sin an, like, nach bhfuil go leor ag tarlúint sa domhan faoi láthair. Táimid ag tabhairt amach faoi Pepe Le Pew agus Lola Bunny. Ok, sin, sin ait. Ar aon nós, sin é an nuacht. Mar a dúirt mé, níl a lán nuacht an seachtain seo. Is just saghas, you know, ag tarraingt é sin amach mar, you know, tá sé saghas deacair a rá as Gaeilge freisin. Ach, you know. Tá súil agam go raibh sé sin, ní raibh sé sin ró-olc. Bhuel, bhí sé saghas olc domsa ag uaireanta ach, bhuel, bhí, tá súil agam nach raibh sé olc duitse. So, an rud atáimid chun a dhéanamh anois, níor dhearna mé seo le feadh tamall anois, the one that I watch, what, an ceann a fhéachaim air? That's, I think, cad a dúirt mé. So, saghas, táim chun saghas léirmheas a dhéanamh ar scannán, scannán atá an-oiriúnach i gcomhair Lá Fhéile Phádraig agus sin é Darby O'Gill agus na Daoine Beaga. So, leis sin, bogaimid ar aghaidh go dtí an ceann a fhéachaim air. You're the one that I watch. Ho, ho, ho. Ok, mar a dúirt, Darby O'Gill agus na Daoine Beaga, or Darby O'Gill and the Little People. Scannán ó 1959 ó Disney. Now, táim chun saghas an an curtain a tharraingt siar agus caint faoi seo, ok? An chéad rud, nílim chun caint faoi seo as Béarla, fiú sa podchraoladh Béarla agus beidh an podchraoladh Béarla, le cúnamh Dé beidh sé suas an lá tar éis seo. Nílim chun caint faoi an scannán seo aon áit eile ach an ceann as Gaeilge, so b'fhéidir go mbeadh sé saghas deacair mo phointe a léiriú, ach déanfaidh mé mo dhícheall. So, nuair a, nuair a bhí sé ar intinn agam é seo a dhéanamh, bhí sé, mé chun físeán a dhéanamh i gcomhair an sraith a dhéanaim ar YouTube, bhuel, an tsraith a rinne mé uair amháin, tá mé i gcónaí ag iarracht é a dhéanamh arís ach gach uile uair piocaim scannán agus tá sé just topaic rómhór chun caint mar gheall air. Ach bhíos chun Darby O'Gill and the Little People a dhéanamh i gcomhair Upon Further Review. Mar nuair bhí mé i mo pháiste, an, an, you know, an rud atá i m'aigne agam, ok, an rud is cuimhin liom, ná ag bheith sa ionad siopadóireachta is chonaic mé an pictiúr, an, i gcomhair, is dócha go bhí sé DVD, don scannán seo. Is bhraith mé saghas like bhí mé like an bhfuil sé seo fíor? Cad é seo like like cén fáth nach bhfuil fadhb ag aon duine leis seo? Like i mo i mo aigne bhí mé like tá sé seo saghas ciníoch like tá sé saghas racist no? Like féach ar an pictiúr taobh thiar dom mar tá tú ar an físeán right like tá sé like rainbows agus leprechauns agus tá um fear ag ag seinnt an veidhlín agus you know like Tá like gach stereotype ann. So bhíos like, like, now, oh God, táim chun, táim chun rud saghas conspóideach a rá. Má raibh sé seo aon chultúr eile, má raibh sé aon cine eile, an bheadh fadhb ag duine, daoine? B'fhéidir, b'fhéidir go mbeadh. Sin an t-aon rud a bhíos a rá. Now, é sin a rá, Ní fhaca mé an scannán riamh. So, bhí sé sin ar m'aigne agam, dúirt mé féachfaidh mé ar an scannán seo is déanfaidh mé mo dhícheall, you know, tabharfaidh mé seans dó. B'fhéidir go bhfuilim saghas ag bheith saghas ró-sensitive, you know, b'fhéidir go bhfuil mo chraiceann ró-bhog, soft, what's that, soft skin. Is caithfidh mé a rá. Ok, agus déarfaidh mé seo freisin, like, na rudaí live action a dhéanann Disney, níl a lán suime agam sna scannáin sin, cinnte na cinn like sna caogaidí is na seascaidí is na seachtóidí. So, ní bheadh sé seo, tá brón orm, gabh mo leithscéal, ní bheadh aon suim agam sa scannán seo de ghnáth. Ach é sin a rá, d'fhéach mé ar an scannán is thaitin sé go mór liom. Agus tá sé saghas deacair a rá cén fáth. Like, ar pháipéar, tá an scannán seo saghas, you know, ciníosach? Is that the word we had for racist? Ciníos, ciníoch? There we go. Ciníochas, ciníochasach is what I was going to say, but ciníosach, ciníoch, there we go, ciníoch. Like, sin é atá a bhí im aigne agam. Like, tá sé saghas ciníoch, b'fhéidir. Agus cinnte, tá uaireanta go bhfuil sé sin fíor. Like, bhí sé seo scríobhta, bhí sé bunaithe ar leabhar, ní raibh sé sin ar eolas agam roimhe seo. Now, b'fhéidir is féidir féachaint ar saol an údair sin. Like, nílim ró, ní rabhas ábalta like, a fheiscint cé chomh Éireannach ina bhfuil sí. Like, rugadh sí i Sasana ach is dóigh liom go raibh sí, like, nuair a bhí sí páiste bhí sí i Longfort, b'fhéidir. Ach ansin bhí sí i Mheiriceá, so like, you know, an an bhfuil sé duine saghas cashing in ar a ar a Éireannach Éireannachness, ar Irishness. Is nílim ró róchinnte. You know, ach like, sin b'fhéidir agus b'fhéidir go bhfuilim ag ag dhéanamh comparáid ansin nach bhfuil féaráilte mar like bhí i m'aigne bhíos ag smaoineamh mar gheall ar Song of the South because sin é an scannán atá you know ciníoch, an ceann a bhfuil cinnte ciníoch atá a rinne Disney. Is ceann de na conspóid sin nach deireann daoine riamh ná like an an fear like tá sé sin bunaithe ar leabhar freisin agus an duine a scríobh an leabhar is duine bán é is dócha agus tá sé ag dhéanamh ag scríobh scéalta atá like ana like go bhfuil ana-thábhachtach go daoine atá you know, Meiriceánach Afracánach, whatever, however you say African American in Irish. Agus níl sé sin ceart agus bhíos ag smaoineamh an bhfuil sé seo saghas an rud céanna here ach, you know, ní dóigh liom go bhfuil ach bhí sé sin an smaoineamh a bhí agam. Now, cinnte tá mé ag caint as Gaeilge, tá saghas blas Éireannach agam, tá sé b'fhéidir beag, actually bhíos ag, bhíos ag smaoineamh ar seo, like, right, an bheadh mé An éireoidh mé níos fearr mar má chuireann like mo blas Éireannach, my accent, má dhéanann mé níos mó Éireannach like cause uaireanta like bíonn tú ar YouTube agus cloiseann tú le daoine ó Éire agus like just ní labhraíonn siad an slí a bhíonn siad ag labhairt de ghnáth, you know. Tá siad like, conas atá tú, you know, tá siad saghas leprechauns like. Ach, you know, Bhí sin just smaoineamh ar leaththaobh agam. Bhíos nó ag smaoineamh ach faoi na blasanna sa scannán seo. Is, hmm, tá sé saghas ait, right? Mar na, níl siad na leads ach like an saghas romantic interest, tá Katie O'Gill, an aisteoir ná Janet Munro agus Michael McBride ná Sean Connery. Seo é you know ceann des na scannáin is cáiliúla i filmography Sean Connery roimh Bond actually. Is chuala mé b'fhéidir go raibh sé seo saghas sé seo cabhair mór dó ag fháilt an phost mar James Bond mar tá saghas troid aige sa tigh tábhairne ag deireadh. Bhuel, mar cinnte tá troid sa tigh tábhairne, mar déanann gach duine Éireannach é sin, nach déanann? Look, muna raibh an coronavirus nó aon rud mar sin, bheadh go léir sa tigh tábhairne ag troid, you know. Agus bhí sé suimiúil mar Katie O'Gill, Janet Munro, tá a bhlas ait. Bhí sé saghas beagnach Englishy agus tá aisteoir eile a bhíonn ag tús an scannáin agus tá sí saghas, cloiseann sí go bhfuil sí saghas ó Liverpool, cloiseann sí cosúil le Paul McCartney like. Is yeah. Sean Connery, ní like tá sé suimiúil cause like níl a bhlas uafásach Ach just ní really dhéanann sé a dhícheall leis an leis an Irish accent agus yeah, sin go breá. Agus an féidir, an rud, deir mé seo right, mé leis na blasanna mar tá 2 aisteoir sa scannán atá Éireannach agus just tá siad an rud is fearr sa scannán. Darby O'Gill, an aisteoir a bhí ann ná Albert Sharpe agus Jimmy O'Dea ná King Brian. So tá King Brian, Rí Brian is dócha, saghas ceannaire de na leipreacháin go léir. Ok? Agus ní chreideann aon duine, Darby O'Gill, go bhfuil na leprechauns ann san áit seo nach na Síoga is dócha gur go nglaotar. Is yeah, just tá an scannán seo saghas like tá a lán spraoi agus craic sa scannán seo, you know? Agus tá ní ní dhéanann sí like níl aon drochmheas ann faoi cultúr agus stair agus miotas Éireannach, or miotaseolaíocht is dócha. Like tá meas acu i gcomhair an béaloideas Éireannach agus is maith an rud é sin like. Now again tá nice saghas stereotypes ann. Tá daoine i gcónaí ag ól, tá a lán de na scenes atá a lán daoine isteach ann, tá siad cinnte sa tigh tábhairne. Tá siad i gcónaí like an t-aon bia amháin atá siad ag caint mar gheall air ná you know prátaí. You know, yeah, an scéal. Is dócha ag an am céanna tá sé sin b'fhéidir fíor ag an am ina scríobhtar é seo. So muna chonaic tú an scannán seo, like, go ginearálta an scéal ná um, tá King Brian agus Darby O'Gill agus tá like um, is dócha go bhfuil like, like beireann ar Darby O'Gill ar King Brian agus de bharr sin bíonn 3 achainí aige agus you know deireann sé you know ba mhaith liom é seo, é seo, é seo, é seo ach deireann King Brian leo, Rí Brian, is tabharfaidh mé ceathrú acmhainn duit, achainí duit mar you know is duine an-cneasta mé. Agus de bharr sin deineann sé é sin agus deireann sé ha ha rinne tú an 4 acmhainn agus de bharr sin cailleann tú gach rud. So bhí sé saghas, agus sin an rud is fearr sa scannán. Níl sé like an caidreamh idir Seán agus Janet, you know Katie agus Michael na carachtair sin, like chun aon ar sin is cuma liom faoi sin, bhí sé just saghas leadránach. Ach you know an rud maith ná cloiseann tú Sean Connery ag canadh which was interesting, suimiúil. Ach an caidreamh idir Darby agus King Brian, tá sé sin like, tá a lán spraoi ansin agus tá sé saghas cliste agus bhraitheann sé Éireannach agus sin an rud is tábhachtaí. So ní chreideann aon duine Darby agus you know ag bogadh ar aghaidh like b'fhéidir you know leathuair tar éis leathuair isteach sa scannán tá sé ar saghas tír na leipreachánaigh agus tá sé saghas greamaithe ann ach you know agus déarfaidh mé é seo anois tá na éifeachtaí sa scannán seo like like look tháinig sé amach i 1959 ok níl na éifeachtaí like wow ach tá siad cruthaitheach agus tá like caithfidh tú féachaint orthu agus just bheadh meas agat orthu. Tá siad saghas deas, like meallann siad thú, tá siad an-dheas. Now, uaireanta bhíos like, like nílim chun aon bréag a inse, bhíos like conas a rinne siad é sin? Agus féachann sé an-mhaith, like ní féachann sé like réasúntach, réasúnta, an sin an focal? Níl sé an focal. Táim saghas beagnach ann. Realistic. Réalaíoch, there we go, I was overthinking it. Níl sé like réalaíoch ach féachann sé an-dheas like agus tá saghas charm bainte leis sin, you know? Agus like tá Darby O'Gill, you know, tá sé i bhfad Éireann níos mór ná, níos mó ná na leprechauns go léir agus you know, deireann siad leo ní féidir leat dul ar ais go dtí do chlann nó aon rud eile, tá tú greamaithe anseo. Ach tá a lán rudaí an-mhaith anseo freisin. Is, you know, éalaíonn sé amach as an áit sin agus bíonn sé saghas greannmhar mar cinnte is scannán Éireannach, is daoine Éireannach iad seo, ba chóir go mbeadh siad ag ól i gcónaí agus bíonn, bíonn saghas comórtas eolaíocht. Eolaíocht would be science, I guess, so comórtas óil ag King Brian agus Darby O'Gill agus is cleas é ó Darby mar de bharr sin tá King Brian chomh ar meisce go dhéanann sé dearúd go bhfuil sé go bhfuil an ghrian tar éis dul suas agus de réir an scannáin seo ní féidir le na leprechauns bheith amach faoin ghrian so ok tá siad cosúil le vaimpír. So de bharr sin, tá an Leprechaun, tá King Brian beirthe ag Darby arís. Now, sin an rud, like, tá siad saghas rivals is dócha. Tá siad ag, tá siad i gcónaí like ag argóint ach tá saghas caidreamh maith acu. Tá siad just ag iarracht like out trick one each other, cleas amach each other, I don't know. Is tá sé an-suimiúil, tá sé sin like an rud a thaitin go mór liom sa scannán agus bhraitheann tú gurb fíor-Éireannach iad na 2 aisteoirí sin. Actually léigh mé an aisteoir a bhí Rí Brian ná or Rí Bhrian is dócha, Jimmy O'Dea, bhí sé like chonaic Walt Disney é ar an stáitse i Baile Átha Cliath is dócha agus de bharr sin fuair sé an páirt agus tá sé, tá an bheirt acu just an-mhaith sa pháirteanna sin. So rugann sé ar Rí Bhrian agus de bharr sin gheobhaidh sé 4 achainí. Tá brón orm, táim an-tuirseach inniu. Mar a dúirt, tá sé 8 a chlog. Is de bharr sin tá 4 achainí nua aige. Oh sorry, 3 achainí, ooh, beagnach rinne mé an botún céanna. Agus you know, ba mhaith leis pota óir agus rudaí mar sin. Ach an rud an-mhaith arís mar like tá a lán cleasanna ann. Like tá an leprechaun aige i mála agus ní féidir leis le carachtar Sean Connery an leprechaun a fheiscint mar tá sé ag úsáid a draíocht. Agus you know bíonn sé saghas ag argóint Darby agus Rí Bhrian agus deireann sé rud éigin cosúil le Oh, I wish he could see him and he would and you know King Brian is pulling it out of him agus deireann sé like yes I wish he could see him. Sin an achainí. Agus like tá sé so chomh cruálta mar deireann sé yeah Feicfidh sé mé ina brionglóidí. So, oh, Rí Bhrian, you dastardly fecker. So, yeah. Is ag deireadh bit ansin, téann, téann Katie, iníon is dócha Darby O'Gill, ní dóigh liom an dúirt mé sin, like tá siad saghas beagnach cóngarach chun an teach a chailliúint freisin. So tá saghas like like tá a lán stair ann idir saghas Sasana agus tá a lán mar a dúirt miotas like bíonn siad ag caint mar gheall ar Tara agus Brian Boru agus rudaí cosúil leis sin agus tá sin an-suimiúil agus you know tá píosaí Gaeilge ann. Níl a lán Gaeilge ann ach deireann sé oscail i gcomhair ceann des na doraisí agus deireann sé ar aghaidh linn agus you know Rinne siad beagáinín iarracht, is maith an rud é sin. Freisin, like, tá miotas ann cosúil le The Banshee, an, b'fhéidir an rud is cáiliúil sa scannán, agus, you know, bhíos ag súil le b'fhéidir beagáinín níos mó den Banshee, ach tá sé an-cool, like, is effect an-cool é, cinnte i gcomhair na, like, anois féachaim air agus táim like, whoa, sin an-dheas. Sa 50idí. Oh my God. Bhí sé an rud is fearr riamh is dócha ansin. So yeah. An deireadh an scannán like téann like tá like an slí a bhíonn a fuair Darby isteach go dtí is dócha tír na leipreachán ar chuaigh sé ar tóir capall agus thit sé i poll. So Katie an iníon, téann an capall arís is ritheann sí i ndiaidh an capall agus tá you know eagla uirthi go tharlóidh rud éigin go Katie. Ach ar aon nós, nílim róchinnte cad a tharlóidh ach tá, tar éis sin tá Katie tinn agus tá sí chun bás a fháilt or at least tá cuma na bás uirthi ar aon nós. So. Tá achainí amháin fágtha ag Darby agus Brian agus tá like tá deireadh an scannáin seo an-mhaith i mo thuairim. Like tá sé saghas mall you know sa lár ansin ach ag deireadh an scannáin tá sé an-mhaith. So tá rud darbh ainm Death Coach agus is féidir like tá sé saghas taibhse is dócha. Feiceann tú é you know suas sa spéir agus feiceann Darby an an Death Coach agus you know tá sé chun um, I'm trying to remember the word for soul. It's a word I had in my head and I forgot it. Tá sé anseo i gcomhair um, Anam, sin é. Anam Katie. Agus tá achan amháin fágtha agus deireann sé go ríomhairíonn tá súil agam or is dócha is mian liom go thógfaidh an death coach mise agus nach thógann sé Katie. Agus like tá an like tá na mo like tá tá sé saghas brónach agus tá um like feiceann tú ríomhairíonn agus like tá sé tá sé brónach like agus tá sé an-mhaith. Like agus sin sin an rud is is uh, is thaitníonn go mór liom ná an rivalry atá acu. Mar tá sé saghas uh, saghas beag grudging respect. Tá sé beag actually tá sé seo tá sé seo an-ait right ach chuir sé im aigne like an caidreamh idir Professor X agus Magneto, you know, agus sin ceann an-ait. Ach bhí sé an-suimiúil agus de bharr sin bíonn Darby sa sa cóitse, níl sé sin focal, sa death coach agus oh it is a word, cóiste, cóiste marbh, cóiste bás is dócha. Agus you know, agus seo é an caidreamh arís, tá sé beag like you know, tá sé sa sa cóitse suas sa spéir ag dul go go neamh is dócha agus tá ríomhairíonn in aice leis agus tá sé just cosúil le you know, táim anseo leat i gcomhair an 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 uair deireanach agus tá bhrón orm nach bhfuil mé ábalta dul an slí ar fad leat agus you know tá sé tá sé just an-mhaith, tá sé láidir like you know agus ansin deireann sé rud oh, tá mé cad a cad a dheireann sé now tá sé saghas tá tá mé ag déanamh iarracht oh sin é yeah so he says um tá you know tá súil agam tá mian orm go mbeadh tú ábalta teacht an slí go léir liom. Sin cad a deireann Darby agus deireann Ríomhairíonn an bhfuil sé sin d'fhacainn? Agus deireann sé yeah sin mé fhacainn tá tá mian orm go rachaidh tú an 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 slí go léir liom go dtí an afterlife is dócha. Agus deireann Ríomhairíonn leis sin é do ceathrú fhacainn agus de bharr sin tá gach fhacainn eile scriosaithe. So, de bharr sin, ní bheidh sé sa sa cóitse bás, sa bás cóitse, whatever. He's not going to be taken to the afterlife in the death coach. Now, an chéad uair a chuala mé sin, tá sé mé like, ok, ach an bhfuil Katie chun bás a fháilt? Because sin, sin like an-chruálta Ríomhairíonn. Ach, no, deireann sé leis, tá sé go breá. Agus de bharr sin, tá tusa sábháilte freisin. Agus, you know, ansin, ag an deireadh, bíonn saghas troid le Michael agus an an fear a bhí like grá aige, or bhí Katie agus an fear seo Pony, oh you know, ainm ainm an-choitianta in Éirinn, Pony. Pony boy. Pony agus Katie, bhí siad like i ngrá lena chéile ach you know cinnte tá Sean Connery ann agus ní féidir le aon duine, aon chailín in Éirinn féachaint ar Sean Connery agus you know thitfidh siad i ngrá like cosúil leis sin you know. Agus féachann tú tá eyebrow Sean Connery just tá siad like out of control sa scannán seo sin conas a déarfainn é. So yeah, téann sé agus bíonn sé ag troid le Pony agus tá sé actually is troid maith like chun an fhírinne a rá. Agus you know, thiteann siad i ngrá agus tá Darby go breá leis agus sin deireadh an scannáin. So, is dócha don't judge a book by its cover mar ar dtús bhíos like Tá sé seo saghas, you know, ciníoch. Ní bhraitheann sé seo go deas. Ach chonaic mé é agus, look, níl sé like scannán den scoth, níl sé mo scannán is fearr a chonaic mé riamh, you know. B'fhéidir nach raibh sé an scannán is fearr a chonaic mé an seachtain sin, like. Ach tá saghas. Tá like meas agam i gcomhair an scannán seo mar tá a lot of a lán mheas ag an scannán seo i gcomhair Éire agus saghas na miotais agus na béaloidis Éireannach agus feiceann tú é sin agus bhraitheann tú é sin. Níl sé chomh níl go leor stereotypes ann. Cheap tú go cheap mé go raibh like i bhfad Éireann níos mór. Now again tá gach duine ag ól, itheann siad prátaí, gach i gcónaí. Ach. Tá saghas stereotypes maithe ann freisin, you know, saghas an caidreamh, like the Irish Rogue agus rudaí cosúil leis sin agus like na cleasaithe agus like fiú like tá sí like bhíos like ag tabhairt amach faoi ansin go bhfuil siad ag ag comórtas óil acu ach tá siad saghas ag déanamh like saghas rhyming scéalta you know idir a chéile agus tá sé deas. Agus braitheann sé saghas cosúil le an saghas tigh tábhairne, cultúr tigh tábhairne a bhí ann ag an am sin b'fhéidir. Cinnte you know a bhí ag an saghas béaloidis a bhí againn, you know. Agus de bharr sin, saghas thaitin an scannán liom. So, yeah. An, mar a dúirt, tá an caidreamh idir Brian agus, King Brian agus Darby an rud is fearr. Tá na aisteoirí sin na aisteoirí is fearr sa scannán freisin. Tá rudaí eile maithe ann, like ní dóigh liom go bhfuil an like caidreamh idir Sean Connery agus Janet nó Katie, níl sé sin ró-suimiúil, níl sé ró-mhaith. Ach tá troid maith ag Sean Connery, is féidir leat cloisteáil leis á canadh amhrán. B'fhéidir cuirfidh é sin ag deireadh an físeáin nó deireadh an podchraoladh seo. Bhuel, you know, gheobhaidh mé copyright claim as sin go breá. Caithfidh gach duine éisteacht leis. Yeah. Tá sé, is scannán saghas fun é, like, is, tá craic leis an scannán seo. Agus b'fhéidir, má tá tú ag lorg scannán i gcomhair Lá Fhéile Pádraig chun é a cheiliúradh, is féidir i bhfad Éireann níos measa a fhéachaint air ná Darby and the Little People. Agus tá, táim cinnte go bhfuil daoine atá saghas an nostalgia seo ag, faoi Darby and the Little People, ach ní raibh sé agamsa, ar aon nós. Ach. you know, b'fhéidir féachfainn air arís. Anyway, sin an podchraoladh ach ag deireadh an podchraoladh, muna bhfuil sé Gaeilge nó Béarla is cuma, déanaimid an useless IMDb trivia agus cinnte, bhíomar just ag caint mar gheall ar Darby O'Gill and the Little People, caithfimid foghlaim faoi trivia Darby O'Gill and the Little People, or sorry, Darby O'Gill agus na Daoine Beaga. So ar aghaidh linn go dtí Useless IMDb Trivia. All trivia may be useless, but no trivia is more useless than Useless IMDb Trivia. That's a piece of trivia too. Ok, Darby O'Gill agus na Daoine Beaga. So, muna bhfuil fhios agat, agus is dócha tá sé go léir sa teideal, ach conas a oibríonn sé seo? Useless IMDb Trivia, Téimid go dtí IMDb agus déanaimid saghas cuardach don scannán sin agus féachaimid ar an trivia mar, de ghnáth, tá an trivia go huafásach agus tá sé i gcónaí saghas ag deireadh an phíosa agus just is féidir le aon duine cur suas an trivia seo agus de bharr sin I gcónaí tá sé uafásach. Now, níl a lán trivia anseo, b'fhéidir nach oibreoidh sé seo ach ar aon nós, you know, foghlaimeoidh tú rud éigin. Is féidir leis seo a bheith a bheith suimiúil. Sorry, chonaic mé rud ansin and I was just like, huh? Okay. Okay, Castle Thunder, heard several times during the last third of the movie. Huh? Tintreach agus Tornach, ok. Deirtear that the version shown on Disney Plus is dubbed, ok, má deireann tú é sin. Oh, ok, an cóiste bodhar, bodhar. B'fhéidir an cóiste bodhar, sin, sin an, an cóiste bás b'fhéidir? Bodhar is deaf, I don't know. Ní cuimhin liom é sin. The, the Banshee agus an cóiste bodhar, Bhí siad ábalta é sin a dhéanamh mar cuirtear é i dubh agus bán, oh my god, I'm not going to be able to say this in Irish. The Banshee and the Cóiste Bodhar effect CG by shooting in black and white against a black background. The Banshee and the Cóiste Bodhar are entirely white. The negative was then printed, enlarged and kept out of focus. It was then added to the film using the optical printer. That sounds impressive. I don't fully understand it. Yeah, look, níl a lán trivia anseo. Ach, you know, oibríonn sé. Is dócha Walt Disney, tháinig sé go Éirinn i mí na Nollag 1948 agus dúirt sé go mbeadh scannán darbh ainm The Little People. It would be another decade before the movie was actually made. OK, so bhí sé chun scannán a dhéanamh darbh ainm Na Daoine Beaga. Nílim chun é seo a rá, níl an scannán seo ró-chonspóideach. Bheadh sé i bhfad Éireann níos conspóideach má ghlaoitear Na Daoine Beaga air, mar tá saghas rudaí eile bhainte leis an téarma sin. Ach ar aon nós, sin é an podchraoladh as Gaeilge i gcomhair bhliain eile. An mbeidh sé ar ais an bhliain seo chugainn? B'fhéidir. Nílim ró-chinnte. Tá súil agam go mbeidh sé agaibh an bhliain seo mar tá sé, mar a dúirt, tá mé cutting it tight here. Ar aon nós, déarfaidh mé seo agus deirim é gach uile bhliain ag deireadh é seo, ok? Agus déarfaidh mé é as Gaeilge agus as Béarla. You know, níl mo Ghaeilge like chomh cruinn sin, táim saghas líofa ach déanaim botún. Cinnte má má bhí aon múinteoirí Gaeilge ag éisteacht le seo, déarfaidh siad botún, botún, botún. Fiú, b'fhéidir go bhfuil botún ag an grafaic sa físeán os mo chomhair amach ag bun an fís. Ach ba chóir dúinn you know, má tá tú Éireannach, ba chóir duit iarracht a dhéanamh úsáid cén focal atá agat as Gaeilge, you know. Caillimid a lán rudaí mar, you know, denár cultúr agus rudaí mar sin. Is beag nach chailleamar an teanga. So déan iarracht a choimeád é beo or ar aon nós, like, like ní, níl aon seans b'fhéidir go dtiocfaidh sé ar ais go mór mór ach tá sé sin go breá freisin. Ach ná lig an teanga bás a fháilt, ok? Ná, tá súil agam nach mbeimid an, an generation a tharlóidh sin de. So, as I said, I guess it comes down to this, like we almost lost our language. um, you know, throughout history. We've lost a lot of, bit, a lot of parts of our culture. Let's not be the generation that is the one that kills it. Okay, and that doesn't mean, you know, learning Irish and going out there. As I said, I make plenty of mistakes in Irish, um, but everyone has their cúpla focal. Okay, and what I want to do, the challenge I'm giving to you is that whatever cúpla focal you have now, this time next year, have a cúpla more focal. Ok so Lá Fhéile Pádraig shona daoibh go léir. Go raibh maith agat as éisteacht le seo, tá súil agam tiocfaidh tú ar ais nuair atá sé as Béarla agus sin mar atá. De ghnáth deirim I can't spell cult without you ach just déarfaidh mé i gcomhair an ceann Gaeilge seo, slán go fóill. Craoladh é seo ón Pop Cult Pod. Oh, she is my dear, my darling one, her eyes so sparkling full of fun, no other, no other can match the likes of her. She is my dear, my darling one, my smiling and beguiling one. I love the ground she walks upon, my darling Irish girl.